Ha game lelo yalitengera pano pa Lilongwe Golf Club amene tifuna tione nkhani yokhudzana ndi masewero amenewa a golf. Kwambiri chidwi chathu chimapita kwa amayi kapena kuti kwa atsikana, ndipo tsiku la lero tikhale tikucheza ndi Esther Madalo Kawale. Mukhoza kuona ndithu mchithunzimo akupanga training yokhudzana ndi masewero amene a golf. Tifuna timve kwambiri chimachitika ndi chani makamaka masewero amenewa, zina mwa zimene amakumana nazo ngati mtsikana komanso ngati mmodzi mwa amene amasewera a golf kuno ku Malawi zimakhala motani. Dzina langa ndi Aida Mwambazi, ndife tikhale limodzi. Esther Popo Aida zuteka Zikuyenda tukaiwe? Ineso chimodzimodzi. Ndaona uli busy kwambiri. Yetu practicing ndithu kuti tione tipange perfect game ndithu. Apapa chimachitika kwenikweni ndi chani koma panga prepare for training tsiku limene lolo? Apapa ndipanga prepare for tournament weekend inoyo tili ndi Valentine's golf tournament. So mapanga prepare ndipange practice ndatenga masiku angapo salowa mukosi. So mapanga practice. So practicing yake ndoti ndione so ndikumenya bwino, ndikumenya mashots ochepa pa hole ina iliyonse ndithu. Nimafuna ndimve tsopano kuti ukafike poti ineyo ndifuna ndisewera golf chinachitika ndi chani, like interest yako inachokera patipo? Namba golf ifacha brother wanga Jacob Chikoya. Ndimasewera tennis, so ndimabwera be ku golf club konkuno ku tennis court masewera tennis. Ndeta amba covid ija anazaletsa kusewera tennis. Komano golf amaloleza chifukwa choti umatha kusewera weka, so panalibe contact. Ndeno anazanduza ati ukasewere golf ndinamuzoti ayi. Ni golf ndi simbali yanga, nimeona golf ya anthu aulesi umangoenda ina like cardio. Nimafuna ndizituluka thukuta. Ndamuzoti komatu ukhoza uyikonda namuzoti ayi. So basi sikuna ndamuzoti 10 ukangoona mmene machitika mwene fasi ukuyimvetsetsa ndi chifukwa chake ukuyankhula choncho. So basi tinabwera anasewera 9 holes, tinayamba number 1 mpaka na number 9. Mmene ndafika mu hole number 7 I fell in love with the game. Really? Yes, I was like what? I think ndiyambe. Basi tu ndimene napezeka kuti ndiyambe. Anangozoti ndechimafuna kungogula ndodo zako. Basi nangoda ndipaseni nthawi ndikonzekere. Basi nakonzekera. And then basi napanga naitanitsa ndodo, nagula ndodo zanga zoyambira. Not set iyi inali set inayoyambira kuti ndione kai ngati ndiyikonde. Basi tu peno wagula ndodo zija. Basi ndikuyamba ano napeza kuli coach kunoko. Yande ku coach. Usana vile mina kutali kwambiri Esther. Maybe how is it different from tennis? Tukamba kama masewera amene wa golf kwa mtu amene mina masewera golf sa wadziwa tennis sasa kuzote zikadani. Kuona how is it different? The difference mwina ndi kuthamanga kwambiri kwet, because tennis ndio mathamanga et. Koma ukapanga nkhani ya swing ndi chimodzimodzi. Moti nditabwera ku golf sizinatenge nthawi kuti golf ija ilowe m'magazi. Chifukwa makhanga technique yakeyo ndiyofanana. Eti nkhani ya swing ija ndi chimodzimodzi, the issue ya focus ka eyes on the ball chani nkhani yake imoneka kuti ndiyotani ndiyofanana. Ndesi ndinavutika kwambiri kukhazikika nditabwera mu golf. Koma chibweni ku golf sinapita so tennis court. Chifukwa cha I fell in love. Golf ndi game yokoma kwambiri. Uli basi sinafune sobwerera ukokono. Nde basi with anthu osewera nawo chani ku golf sokula anthu ambiri sana ndi ku tennis et. Nde basi tunangokhala mchikondi basi ndimango kusewera golf. Mwina zundipatsa chidwi kwambiri kutengera kuti atsikana kapena amayi ambiri sakhala busy mwina ndi masewero amenewa. Ndimafuna ndidzoti ndi chifukwa chani pa masewero osewa tindi netball, tindi women's football, tindi volleyball, basketball ndi zina zambiri kumapezeka atsikana kumeneko. Chifukwa chani iwe unasankha golf? Monga ndanena nditangochoka ku tennis kubwera ku golf. Ndinamba kuona ndi mmene sport imayendera. Nde ndinakhala nayo nagwa nayo mchikondi kwambiri. Ndi anthu kunoko network kwambiri ku golf. And then there is also issue of golf makuthandiza kuchotsa stress. Kumenya kampira ndakamenya kaja kamathandiza ndithu kuchotsa stress. Nde umonoti ayi ndi kasundi sport yabwino ndithu yabwino kwambiri. And the walking ineni nkana kuti golf ndi anthu aulesi. Koma mafika pena koloti koma ndenda atopa. Koma muti ndipitiriza. Puma mpaka. Puma. Kwambiri. Puma ndema imakhala musinanga ukumenya mpira ngata pamene ndamenyera amwet. Of course mwina sina unoti distance yake ndamenya mbiri bwanji. Kwa ndoro amenya ka mwina 200 meters ka 100 chakuti meters. Ndoti uyende upite ukafike pa mpira paja. Ndio pena umatha kufika noti uime kai. Uzitolere kai mphamvu et.
ka mpweya uja ndakena kumenyeso so si game ya anthu aulesi ngati mene nikaganizira kuyambira ndisanayambe. Mwina ukhoza kugawana nafe kuti wakhala ukusewera golf kwa zaka zingati komanso experience imene wayipeza mu golf ndiyo tani ukaona improvement kumbali yako weakness imene inalipo pachiyambi mpaka na panopa zikukhala bwanji? Ndasewera golf kwa zaka 4. As I said, namba nthawi ya COVID chamu 2020 towards the end of 2020 ndo limene matha chaka chathachi ndoti ndasewera golf zaka 4. Ndapanga improve kwambiri. So ukamayamba golf amakupatsa amati handicap pa chizungu munachiwanika kuti ulumali ndifotokoza mwina leta kuti handicap yo ndi chani koma handicap ija imakhala kuti ikupatsa ngati kosi yo inoyo kuimenya kuti mmene anayipangira umamenya ka 72 zinezo ndifotokoza ka 72 okay ka 72 ngati munomwe muno is curious kuti ndijane handicap okay so like inoyo this is one number 18 kuyambira poyambirira pamene timachipa T-box ukafika pakuoneka mbenderapo ndiye kuti this is a par 5 ndo tumene umenya 5 times so the whole golf course ndi par 72 meaning kuti uyeno umenya 72 times ukamamba kumene ngati fair azimayi amatipatsa extra 36 strokes ndotu kamambo mene nzimayi ndotu ndi 72 wa level uja plus 36 uja ndi handicap yako umveseset ndiye kuti ho ili yonse akupatsa uzimenya 2 extra shots ndotu muno ndi pa 5 akupatsa umenye 7 ndotu waimenya level kutengera ndi ulumali wako so kuti iwe ndiwe dolo bwanji mu golf handicap yako imeneka izitani izitsika yes so ndi system ali samakhala nayo pa phone pako mangopanga install ndeno ukasewera paja uka practice round ngati lero ndoti mene ndamenyera ndio ine kandikalowetse ma scores ndo malowetsa ma scores ukamalowetsa ma scores imapanga calculate kuti uyu tinampatsa 36 extra koma lero amenya 32 extra lero amenya 28 extra ndo number jekutani izitsika so ikamatsika namba limene iyi ndiye kuti ndi pamene ukuoneka unoti ndiwe dolo so munthu akakufunsa sa golf handicap ndi chani ukangotchula agolf amadzaza noti ali level yakuti so target yathu ndoti ukhale pa 0 of course kumana kunoko I think the panopo ndili pa 18 yes ndili pa 18 komano 18 iyi ndi index imene imakupatsa ndi imene mawerengera ndi 18 ndamene akawerengera ndi ndikabolonge golf club ndisewera chani monga ngatulonge golf club unoko kosi kuti ndimakosi awiri kosi ina ndimamenya 23 kosi ina ndimamenya 27 komano handicap yo ndi pa 18 ndipo Blantyre akaliza 18 uja kuwerengera kuti kodi ndikumenya handicap yanji so panopo ndikumenya 18 target yanga chikamata tafika mwina olo at least pa 12 it's not easy ndizovuta koma iziteka tiyesetsa ndithu it just requires more practice. Chiloweleni mwina iweyo walowa nawo ma tournament angati kapena ma tournament amene wakhala kupanga nawo participate kena kasongochita bwino umakumbukira kuti ndiyati konkuno kulilongwe kapena kumalawi konkuno pa national level? Ndasewera ma tournament ambiri ku golf kumakhala quite busy actually mina so mwina chimene chinandipangitsa kuti ndisabwere kwambiri tennis ndikuti ku golf kuno kumakhala busy kwambiri ma tournament ambiri ndasewera ma tournament ambiri ndawinaso ambiri ndizi muzaka 4 izi mwina ndizikhoza opitiriraso 40 yes munthu mmodzi 40 yes ndizikho ndituzopitira 40 mwina I think 42 as of now yeah zopatsa mphamvu mwazo zochititsa chidwi ndithu tikubwere kumbali ya masewera amenewa a golf tikamba zatsikana ukaona mwina growth yake ndiyotani panopa ku Malawi mene umayamba mchaka cha 2020 mpaka na panopa ukuona kusintha kwina kulikonse in terms of azimayi mwina kumatenga nawo mbali masewera amenewa kumbali yako? Kusintha kulipo komano ambiri amene ndikumaona kuti akulowa kusasewera golf ndi makampani kuti mwina kaya leseka National Bank kaya NBS akupanga encourage staff yawo kuti atani adzasewere oti mwina obweranso just individuals akumapezeka komano si ambiri kwambiri komano so ndi ana ang'ono ngati golf ku Malawi kunoko Golf Union of Malawi ali ndi amati development golf so ana under 18 ona kuti ali interested kaya ndochokera actually kunoka kulilongwe kunoka amene timakhala ambiri ndochokera mwapwetekere 23 I mean pwetekere 4 chani
ndamabwera amene chaphunzira ulere ndiye kuti golf union imapatsa ma clubs aja so anake ena fetu mapezeka tigulet komano iwo aja amapezeka kuti akuwapatsa training imakhala ya ulere coach amaphunzitsa nthawi ya holiday amaphunzitsa every Saturday kakauti ali ngati nthawi ya school amaphunzitsa every Saturday nthawi ya holiday I think amakhala masiku awiri so amakhala kuwapanga train so growth yo ilipo ku development kuntekwana mbe kuti kulana ambiri atsikana ambiri amene akutani akubwera compared ndi mmene kunalili kalemo komabe so I think there's still room kuti anthu ambiri akhoza ikhoza kukula tindi anthu ambiri oti akhoza kwanitsa kwambiri potential ilipo ngakhalebe I think azimayi tipo ochepa compared ndi azibambo eti mu golf muno ku dziko lo I mean like Malawi fano ti tikawerenga tikakhotera kumana tonse azimayi ndi mwina ndi 70 silimafika 100 on record I mean tukamba mwina 70 wanda active koma on record oloti mwina mabuku mwathu tilinawo over mwina 150 komana amene ali active mwina ndi 70 koma mukapanga compare kwa azibambo akuzokhala mwina anadutsa in their books mwina over 500 koma amene ali active akuzokhala solo 300 akuza kukwana. Now anthu ambiri amanena kuti masewero amene wa golf siawina aliyese ndikuyamba zimene zifika mwina tabwera komano mwina ndimangochita chidwi ndakuyang'ana ukuoneka za smart kuvala kekepu komanso wapisira ndi even kumusi umayira kuonetsa kuti munthu ndithu anakonzeka ambiri amanena kuti masewero amene wanda anthu amene ali ochita bwino okhaokha sikaona zakamba kuti mwina ndi ochepa atsikana amene akutenga nawo mbali masewero amenewa kodi zimafunika anthu andura maikeka ndinene kuti ayi ndimaona ngati munthu I think kumakhala kunoti kodi iwe wasankha chani kukonda chani kugula ma golf clubs izumagula kamodzi komanonso ma clubs wapali malevo ningati galimoto kuzano tikaendera paso ufuna kaendera Benz iwe wasankha itiwo ma clubs wasali mu malevo zotero ufuna paso ufuna Benz ndio makalo wasankha level imene kutani iweyo wakonda so ukhoza kugula olo ma clubs oyambira second hand so ndizogwira ambiri akuti akuyamba kumene amapezekera kuyamba ndi ma clubs a second hand it still works bwinobwinonso so ndi yes muli drama involved ndivomere sininganene kuti kapena singati football kuti ukhoza pesa tumina tuwangolo utenga mapepa muchatinga pangira tili ya night ukunga mpira ukasewera olo ukhoza wangogula mu Santa Plaza mpira ukasewera bola chimene ufuna ndi ground because kuti usewere golf you need to be a member of a golf club ndi membership iso ndi drama benditu kuseweraku nthawi yonse kabolo zasewera umakhala kutani ufunika drama ina yake so drama zilimo komano ndi mmene miyo ya anthu ambiri ilipo ali anthu otakuzokwanitsa alimo ndithu ambiri komanso ibisho kuti pali anthu ambiri so maofesi mwawo amatha kuwalolezera akhoza kuwalipirira golf koma sakufuna kuzajoyina golf alipo anthu ambiri mbiri otero mwina anthu ena mangona ngati ndizovuta koma chilichonse ndichotheka bora kutani kuchiyamba imafuna kungochiyamba basi kumbali ya dressing is it mandatory kuti munthu uzipisira ngati mene wapisirira iweyo ngati mene ndavala ineyo ndiye kuti basi pamene akhoza kundibweza inuyo mungasewere fa ya trouser sabatoyo akhoza kulolani the golf shirt mwavaso kale golf shirt ndaonanso PGA Country Club okay yes akhoza kulolani koma jeans yo ayi so golf dress code you have to be smart I like to tuck in azimai timati amatotulola kulowa usapanga tuck in we say golf shirt loose koma azibambo it's a must akendi belt it's a must akhale kuti golf shirt apanga tuck in if it's not a golf shirt it has to be a shirt proper shirt koma t-shirt ayi timavala ku gym zija zimene zozo ayi siza mu golf course so it is special dressing so that you need to follow kumutu uko bwanji kumutu echipewa chimathandizira of course dzuwa sanga timakhala kwambiri tili banja eti kuti for dzuwa ena amatha kusewera opanda chipewa it's up to you komano it's advisable kukhala ndi chipewa ineyo chimandithandizira like apa maona ndayikaka akandika maka ndikuonetsani nthawi ina tikafika pa green ntchito yake so kama nthandizo ndo ndisavutike kugwiritsa ntchito so chipewa chimandithandizira kuti chikupange so protect from dzuwa ndithu wakamba zambiri za mmene wakhalira ulendo wako mu masewero amene wa golf timadziwa ambiri mwina amatha kumadandaula mavuto ena ndi ena ma challenges amene umakumana nawo ngati mtsikana mzimayi amene kusewera masewero amene wa golf ndotani nthawi I think kwambiri chimandivuta
nimaona challenge yakulu ndi nthawi because golf I think ngati masewera ana aliwonse ukamapanga practice kwambiri you become better at it. So golf kuti ndisewere average amanena kuti kusewera around ndi 4 hours. Ndoti half round which is 9 holes about 2 hours. Ukakhala kusewera ndekha ndimatha kusewera motamanga ndimatha kukwanitsa 2.5 hours mu 18 holes ija. Komano it means ndoti ndoyena ndipeze nthawi. Like pano ndoti ndachoka ku office kaye, of course ndoti nthawi ndikayibwezeresa I need to cover up. Komano ndoti pange nthawi yopanga practice ndi imene apeze kuti ndifuna ndiri upange manage kuntchito, upange manage kunyumba, ndi upangeso practice za golf. Ndi chinthu chosa kunyumba umakhala mabiza ambiri. Mai ndine mai ndithu apa khomo. Oh, nice. So yes, so I still have to do that, and then apart from that umakhala ndi responsibilities ena ku church chani so chitika nzambiri. So I would say I think if there's a problem ina yayikulu imene ndimaona ndoti kuzokhala issue imene kuzona ndi anthawi. Then also I think fitness so if you're not as fit umapezeka unoti si game, as I said, si game yopheka kweni umene ngabe uzikhala fit ukuyenda kwambiri. Tikupitiriza program yathu imene ya Hagame pano pa Zodiac TV. Program ili majeza ndatikana maso amayi osiyanasiyana amene akutenga nawo mbali pa masewero. Ndipo tsiku la lero tili Lilongwe Golf Club tikucheza ndi Esther Madalo Kawali amene ndithu ndi mmodzi mwa magolfers konkuno ku Malawi. Tungofuna kumva zimatani kuti mtsikana akakhale golfer nanga zimene zimampangitsa munthu kuti akhale golfer wabwino ndi chani, ndipo tikumva zokhuza ndi mbiri koma zimene zinampangitsa kwenikweni kuti alowe masewero amenewa ndi otani. Nde tikhale limodzi pamene tikupitiriza kutenga kuti iyi ndi pati yathu yomaliza ya program yathu. Esther, takamba kwambiri za amene unayambira kuti ukakhale golfer koma ndimafuna ndimvenso pano kuchokera kwa iwe ma achievements amene wapanga chiyambireni kusewera masewero amenewa a golf ndi chani amene ukhoza kugawana nafe pano pa program ya Hagame. My achievements apart from kuwina ma tournaments monga menda kambiramo ndinakhalako vice president wa Ladies Golf Union in Malawi for zaka ziwiri ndi monga ndasewera zaka 4 kwa muzaka ziwiri muzaka 4 zimene zinakhala vice president wa Ladies Golf Union. Komanso mu nthawi imeneyi ndakhala lady captain wa Lilongwe Golf Club. Nandisankha nditangoyamba so chakumene ndithu ndisanatholo chaka pamene makasankhidwa kukhala captain wa Ladies Golf Union. Ndikukhulupirira kuti akamasankha captain amalinga ataona kuti munthu ameneyo ali kuthekera ali ndi potential chifukwa sangangosankha munthu kuti zimene zomwe asamazithanda kuti iwe ndi dolo. I don't know. Komano I think ndikozonera kuti ma leadership skills at least ndinawo. Komano so kuti game yonso ndimaidziwa sizinanditengere nthawi kuitsata. Folo kakauti ukupanga lead. Osati kukhala dolo uyisewera kwambiri komanso ukhala omatha kumvetsetsa kuti kodi malamulo a golf iyi amayenda bwanji. Chifukwa ukakhala ndiwe captain ndoti ndamene uzikhala kuyendesa ma tournament chani ndoti nkhani ya ma scores zimayenda motani wena kutani kuzimvetsetsa malamulo ja uzadziwa. Nde zimene zinapezeka kuti I think ndazidziwabe mwansanga kumayambiriro kwanga koyamba kusewera golf ndeto. Mwina lowest score yako chiyambireni masewero amenewa inali iti komanso ngati umakumbukira tournament kunali kutiko? Yes, it was Lilongwe Golf Club konkuno. I was still handicap 36 koma ndinamenya net 60. Even ngakhale handicap yanga banga improve sindinapanga beko break record imeneyi namenya a net of 60. It was tournament anapanga sponsor Arthur Bridge. It was just Ladies Golf panopo. That was my most according to net, my best according to net. Ndikatenga gross ndoti sutu kuchosera handicap. The best ndinamenya ako ndikulimbe country club ina tournament ya one Nico. Actually it was last year. Actually tukupita ku Sun City. Now in our trip ya ku Sun City. Kaso era golf tournament imeneyo ndinamenya gross of 87. That's my achievement anga amene ndimakumbukira kwambiri. Ndeto. Distance. Longest distance mene unapanga cover masewero amene wa golf. Ndilitiro komanso tournament nditiyo ngati umakumbukira.
Okay, tikamasa tournament apa kondo kandi pena pakiti mati longest drive. Ndolo amene wamenya kutali kwambiri. Pamene ndoti uli patali kutali kwambiri komanso uli pakati sunapite kuchire kumbali mbali uli pakati pa fairway. Ndinamenyako kuchokera distance yokwana 267. Yeah, ndo distance imene ndamenyako bwino kwambiri straight ndi 267 meters. Unakamba zokhudzana ndi zimene wapanga achieve mu career yako imene ngati golfer. Timayang'ana umafunitsitsa utazafika patipo because we understand anthu ena amatha mwina kumapita kunja kumakatenga nawo mbali ma tournament ochulukirapo tikamba masoya amene wa golf. Ngati Esther umaganizapo bwanji amenewo? No, I think mina namba mochedwa kwambiri. I regret, I wish ndikanamba nsanga usewera golf. Komano ndimafuna nditapanga ku represent Malawi ngati timakana kama tournament ena amene amatenga the best 3 players amudziko kupanga compete kumaiko ena. Of course kusewera kunja ndasewerako ma tournament osiyana timakhabe ndima chaka chilichonse maiko onse mu Africa muno mukumakhala ma tournament amati ma ladies open. Amakhala ma open abwino kuti ngati ungakwanitse ndama ndizokwanira ukhoza kupita nawo kukasewera nawo ma tournament amene wawandasewerako ku Zambia. Ladies open ndasewera chaka chatha nakasewera nawo ku Mauritius, takasewera ku Tanzania. Zimakuthandizira kuti uzikona anthu ena amene amasewerera golf. Ukayang'ana kunja kumene munapita ku Zambia, Mauritius komanso maiko ena. Ukusiyanitsa bwanji imene golf imaseweredwera kuno ku Malawi komanso anzathu amene akuchitira maiko ena? Kumalawi kunoko tili patali. Tili kumbuyo kwambiri. Yes. Kupita kumaiko kwinaku azimayi amasewera ngati azibambo. Kwambiri. Oni ma handicap awo, like Malawi kunoko I think best handicap wathu mwina ndi 10. Yetu kwanza tukali 0. Nde after 0 mafika nuku plus. Ndiwe dolo no kwambiri alipo ofika kuma plus. Kumalawi kunoko tili kutali kwambiri ndi ladies golf kwambiri. We have a long way to go. Kuti tuene kata panga improve kwambiri, tizisewera kwambiri pafupi kuti tizitha kupanga improve game yathu. Ife tili kutali umatukapita kunja kuja umachita manyazi machula handicap. Chifukwa anzathu ambiri woma handicap awo ndabwino kwambiri enda masewera golf yokongola ndithu kwambiri. Tikumaliza program yathu Esther koma Amalawi ndawo amene akuonera program ine ya her game imene kwambiri malimbikitsa mwana mtsikana kayanda amayi ena alonse amene ndi maluso osiyana masewero akuti atengepo mbali. Ngati Esther amene ndi mmodzi mwa amene amasewera amene golf umuuza chani mwana mtsikana amene pakadali pano akuonera wina wachita chidwi wapangidwa inspire ndi program imene kuti kodiso ndizotheka kwa mtsikanaso angukhala golfaso wabwino amene akufotokozera Esther? Atsikana onse amene akuonera ndi ambo panga target ino ang'ono between 10 15 years ndipo muli ndi mwayi oti mukhoza kuphunzira golf mwaulere azindanena ladies Golf Union of Malawi ili ndi arm ya development golf. We want to develop the sport. Ndiye mukhoza kumabwera kuzayamba ngati mukufuna mukhozabwera anytime kulonge golf club kuno kufusani mukumane ndi coach. Ilipo program ndithu kumadzaza ana ambirimbiri ku malo kumene apangera practice imati ku range kumakhala kudzaza kwaphunzitsa ndamaphunzitsa kuyambira kagwiridwe ka ndodo. Musadandaule inuyo za ndodozo muzazipeza kuno kazatani azakuthandizirani. Anzanga tinadutsa kale 18 koma tikhoza kwaniritsa ndithu kugula equipment kulipira membership ya pa club ndikupanga encourage bwerani muzajoine golf ndi sport yabwino kwambiri and monga ndanena ine kuchoka ku tennis ndikubwera kuno sinafunenso bwerera ku tennis kunoko ndinakukonda nde pali enanu maoffice mwana amatha kulipirirani mukhoza kusewera golf amakupatsa option yosewera golf koma simumabwera kuzasewera ndikupanga encourage azimayi teni tikhale kwambiri azimayi osewera golf tipange improve kwambiri tikhale kwambiri unoti game golf yathu tikamana tikufuna Malawi pange host ladies open tizakhala kuti kulidi chigulu Malawi enieni chifukwa monga ndanena ma active golfers lady golfers kumalawi kunoko ndochepa kwambiri so tikudalira inuyo ndithu anytime tipezeni palonge golf club kuli ku Blantyre kuli ma clubs ambiri kulimbe ku Blantyre Sports Club kunchalo Kasasa we have ku Zomba ku Jinkana we have ku Mulanje we have ku Kwavumbwe Mzuzu as well kuliso golf course
tapita kumene kumose mukapeza ma coaches otakhuza kutani kukuthandizirani kuti mukhoza kuyamba sport imeneyi. Tamaliza choncho program yathu imene ya ha game aramva nkhani yochititsa chidwi komanso ulendo makamaka jeni ya Esther Madalo Kawale kufotokozera kuti akakhale golfer zinatengera chani ndi chani kumva kuti kuchokera ku tennis kenaka akafika ku golf zikuoneka kuti zinamuyendera. Timanena pano kuti timalimbikitsa atsikana amene ndithu ali ndi maluso osiyanasiyana akunena kuti ayi ndi zotheka kukwanitsa chimene ndithu iniyo mukufuna. Ndithokoze kwambiri Esther Madalo Kawale amene anali mlendo wathu program imene ya ha game komanso koposaposa ndithokoze Chaku Nyambo agwira ntchito tamandika kwambiri tsiku lero pa kamera komanso kuonetsa kuti china chilichonse chikuoneka bwino komanso inunso ndithu mukusangalala kumeneko kumaona program imene ya ha game. Dzina langa ndi Aida Mwambazi, ndife ndizakumane tsiku lina.